Всё. Александр. Ой! Помогай, помогай, помогай! Хорош! Ильхам, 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 Ильхам. Бей, бей, бей. Ещё раз бей. Ваня. Интересуется, один, кто в зал ходит. Ильхам, выходи за линию. Заходи, заходи, заходи. О! Нормально! Нормально! Выходи за линию! Слева! Можно играть? Можно? С Ильхамом можно? Дима, выходи, Дима! Дима! Он не забьёт. Давай, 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 давай. Ильхам, выбегай за линию. Конечно. Счёт будет 10-9 в вашу пользу. Ильхам, бей по мячу. Пошли, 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 пошли. Нельзя, нельзя, нельзя! Когда он перейдёт, тогда можно. Когда он перейдёт. Бей! Я такого футбола не видел, блядь.